Сентябрда Ради Хабировтың республика башлығы вазифаһындағы мөҙҙәте тамамлана. Был аҙнала президент Владимир Путин менән осрашыуҙа ул ил етәксеһенә тағы бер тапҡыр һайлауға барырға теләге барлығын белдерҙе. Президент хупланы. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Салауат Хөсәйенов. Һаумыһығыҙ, Салауат Сахиевич. Хәйерле көн. Шулай итеп, президенттың Ради Хабировтың ҡарарын хуплауы ул көтөлгән инеме һеҙҙеңсә? Ул көтөлгән хәбәр. Һәр бер кешенең эшләгән дәүерен бәяләп, хуплап, тагын да башҡарасы эшләрен алдан күреп, хуплау алу бик матур, яҡшы көтөлгән нәтиҗә дип мин ҡабул иттем. Шулай уҡ безнең Башҡортостан халҡы да эшләгән эшләре турында бәйә биреп, президенттың хуплауын алғастан, біз дөрөс юлда барабыз дип уйлайбыз. Салауат Сахиевич, бына Башҡортостанда республика башлығы вазифаһында Ради Хабиров башҡарған эштәргә күҙ йүгерткәндә, ҡайһыларын һеҙ айырыуса телгә алыр инегеҙ, һәм ҡайһылары әлеге ваҡытта дауамлы булырға тейеш, тамамланырға тейеш дигән фекерҙәһегеҙ? Бик күп эшләр башҡарыла. Мин баштап әйтеп китәр идем, килеп республикаға ҡайтып эшләй башлаған беренсе көндә үк ҡарар ҡабул итте Ради Фәрит улы безнең Ағиҙел күперен салыу турында. Бик кирәкле һәм бик мөһим мәсьәлә иде. Безнең шәһәргә керү бик ауырлашҡан иде бит инде. Бүгенге көндә ваҡытында ҡабул ителгән ҡарар башҡарылып сыҡты. 2 йылдан шаҡ, мына әз генә күберәк ваҡытта бит инде күпер төҙөлөп бетеп, без аның буйынса йөрөйбөз бүгенге көндә. Бик әйбәт һәм бик матур башҡарып сыҡҡан эш булып сыҡты. Анан соң әйтергә кирәк, шушы көндәрҙә генә бит инде көнсығыш шығышны бит инде тапшырҙылар. Бүген кешеләргә йөрөргә, эш урындарына барып җитергә, ял урындарына барып җитергә, икенче өлкәләргә барырға бит инде тагын бер форсат табылды. Аңаршы, беренче йылларда бит инде эшләре башҡарылып сығып бит инде, без әйтәбез инде аны Тимашев юлын үтә торған юл үткәргечне бит инде эшләре бетеп бит инде тапшырылды. Бик күп күперләр барсына да бит инде иғтибар бирелә, юллар төзөлә, кешеләрнең ял итү урыннарына бүгенге көндә бүген әйтергә кирәк бит инде ни тиешле булырга тиеш, шул дәрәҗәгә җиткереп эшлиләр. Эфенең парктарын танырлыҡ та түгел ҡайһы бер осраҡта, шулай бит. Элек нисек булған һәм хәҙер нисек? Мин әйтеп китәр идем, тәнҡит йөҙөнән ҡарасаң, дөрөс һәм кирәкле тәнҡитне ҡабул итергә барысы да риза. Һәр бер бит эшләнгән эшнең күләмен һәм аның дәрәжәсен бәйли дә белергә кирәк бит. Мин һәр ваҡыт әйтергә тырышам, тағы да йәшәргә матур итеп, бер кемгә дә бит кәртә ҡуйылмаған. Барыбыҙҙың да теләк, тағы да әйбәтерәк булсын дип. Эшләнгән эшләрне күрә дә белергә кирәк бит. Аларны башҡарып сығар өсөн бик күп күләмле аҡсалар жәлеп итергә кирәк. Жәлеп итергә кирәк шул уҡ күләмле аҡсаларны бит инде үзәктән дә, үзебеҙҙең бюджетта табырға кирәк бит инде. Анан соң безнең эшләнәсе эшләр бит 1 йыл белән шикләнмәй бит. Бер нисә йылға сузылған эшләр дә бар, аларны да башҡарып сығырға кирәк. Хәрби махсус операция барған ваҡытта егетләргә ярҙам итергә дә кирәк. Булған һәр бер ғаиләдәге кебек инде аҡсаны дөрөс итеп бүлеп, ҡайҙа бүген кирәгерәк, шунда тотонорға. Махсус хәрби операцияларға яугирҙарға ярҙам, ул республикала иң мөһим бурыстарҙың береһе, тине президентка Ради Хабиров. Бына ошо һынауҙы беҙҙең йәмғиәтебеҙ нисек күтәрҙе, берләштерҙеме ул беҙҙең йәмғиәтебеҙҙе? Һичшиксез берләштерҙе. Бүгенге бөтөн халҡыбыҙ белән ярҙам итергә тырышыуыбыҙ аңа дәлил булып тора. Әйтеп китергә кирәк, кем диҡҡәт белән тыңлаған, уҡыған, ҡараған, ил президенты Владимир Владимирович Путин белән осрашҡанда, Ради Фәрит улы аның алдында үзенең эшләрен эшләгәнен, республикада башҡарылған эшләргә бит инде жауап тотто. Анда барысын да тезмә-тезмә сөйләп бирҙе. Ниндәй эшләр башҡарыла, ниндәй эшләр бүгенге көндә күҙ уңында тотола, ҡайсылары быйылғы эшләр булып ҡаласаҡ, ҡайсы берләрен эшләйәсәкләр, бер нисә йылға сузыласаҡ бит инде. Иң мөһим мәсьәләләр бүген ҡуйылды. Уфа шәһәребеҙне урап үтә торған бит инде, без әйтәбез, көньяҡ урап үтеү юлы дип әйтәбез бит инде. Без бит ярым утрауҙа шәһәребеҙҙең урынлашҡан. Шуның өсөн урап ҡына үтә торған Мәскәүҙәге кебек юллар төзөп булмай, күперләр кирәк. Шулай уҡ безнең бит инде тимер юл бик юғары дәрәжәдә шәһәребеҙҙә бар. Бына шушыларны инде бергә тезмә-тезмә итеп, халыҡҡа уңайлыраҡ йөрөр өсөн шушы эшләрне башҡарып сыҡсаҡ, бик матур була. Был киләһе эштәр. Киләһе эшләр, бурыстар.
Шулай ук жауап тоткан әңгәмә вакытында булмады. Аңардан соң Раиф Фәрит ул әйтеп китте бит инде. Безнең ничәшәр еллар буена иң кыен һәм хәл ителмәгән мәсьәләләр тора бит инде безнең Уфа Химпром. Аның турында бүген сүз кузгатылды. Кемнәр белән үзәктән көчләр җәлеп итеп, зур күләмле акчалар җәлеп итеп, шул эшләрне башкару турында сүз башланды. Минем уйлавымча, уңышлы гына тамамланыр дип уйлыйм инде. Рекультивация. Бик авыр, бик катмарлы мәсьәлә. Бик күләмле җәлеп итәргә кирәк булачак көч тә, күләмле акчалар да кирәк булачак. Аны башкарып чыксак инде менә безнең шәһәребез өчен бик зур һәм шатлыклы хәбәр булыр иде инде. Димәк, республика башлыгы вазифаһында Радий Хәбировтың киләчәктә эшләй торган эшләре улар билгеләнгән һәм улар эшләнәсәк дигән ышаныстабыз. Шулай да тагы бер тапкыр бүгенгә әйләнеп кайтканда, бүгенге төп бурычларыбызның береһе ул хәрбиләргә, яугирләргә ярдәм. Һез үзегез дә беренче тапкыр гуманитар алауды озатып баруда катнаштыгыз. Беләбез, гуманитар алау алып бару ул ябай гына эш түгел, ул хәвефле лә, юлда һеҙҙе хәүеф тә һагалап тору ихтимал. Егеттәр менән күрешкән саҡта бына ниндәй уй тойғолар, уларға бүгін нимә мөһимерәк, беҙҙең гуманитар ярҙаммы, әллә беҙҙең республика тарафынан ошондай иғтибармы уларға? Алар өсөн барысы да мөһим. Беренче көннән үк безнең республика иң алдыңғылардан булып тора, бүгенге дә шулай булып кала. Иң зур, иң күләмле ярдәм бездән килеп тора. Шулай ук егетләр белән һәр көндә элемтәдәбез бит инде. Бүген дә нинди мохтаҗлыклары бар, шуларны итеп бирәбез кулларына хәтле. Аларның гаиләләре өчен, көйләнмәсеннәр өчен бик күп бит инде карарлар кабул ителде. Үзләренә дә ярдәм итү турында, гаиләләренә дә ярдәм итү турында көндәлек мәсьәлә булып кала инде. Бүген көндәгечә. Шулай ук бөтен хакимият башлыклары да бит инде бу эштә катнашалар бит инде. Мин бүген үзебезнең бөтен бердәм һәм ярдәм дәрәү күтәрелеп ярдәм итә торган халкыбызга рәхмәт әйтер идем. Беркем дә читтә калмады, беркем дә битараф калмады. Барысы да күпме көченнән килә, барысы да ярдәм итәргә тырыша. Бүген әйтергә кирәк, ул гына түгел, әзрәк онытыла башлаган булганбыздыр. Күрше-күршебез турындагы хәл-әхвал беләү турында, бер-береңнең хәленә керү турында, менә шушы мәсьәләләр барысы да яңадан кузгалды. Безнең ата-бабалардан килгән, әти-әниләрдән килгән, менә шулай күршеләр белән, туганнар белән, барысы белән дә дус, матур һәм бер дәм булып яшәү турында сүз бара. Бүген аны күрәбез шулай икән. Егеттәр менән сорашудан нинди таҫыраттар, нинди фекерҙәр еткерә улар һеҙгә? Егетләр әйтәләр, без үзебезнең бурычларыбызны башҡарып сығашаҡбыз, безнең ғаиләләргә ярдәм итеп торганнарығыз өсөн, безгә китергән әйберләрегез өсөн зур рәхмәт. Нинди тағын кирәк ярак әйберләрен алар әйтеп җибәрәләр, без кайткач аларны эзләп табабыз, икенче баруларда алып барып җиткерәбез. Бына көндәлек шулай элемтә тотып эшлибез инде алар белән. Аларның ышанычлары бик зур, без аларның гаиләләрен монда тәрбияләгән өчен, игътибар биргәннәребез өчен рәхмәтлеләр. Без аларга инде нинди мохтаҗлыклары бар, барысын да ярдәм итәргә тырышабыз. Салават Сахиевич, бына һеҙ күршеләр тинегеҙ, әлеге ваҡытта беҙҙең ут күршеләребеҙ Ырымбур өлкәһе ҙур һынау кисерә, унда ташҡын ҙур ғына зыян килтерҙе өлкәгә, ҡалаларға. Һәм бына ошонда ла беҙ ут күршеләребеҙгә ярҙам ҡулы һуҙҙыҡ. Ошо хаҡта ла әйтеп китһәгеҙ, ни өсөн бына ошондай ярҙам күрһәтеү ул мөһим? Ырымбур өсөн генә түгел, үҙебеҙ өсөн дә. Барыбыҙ өсөн дә. Бүгенге көндә менә былай итеп әйтергә кирәк инде, безнең республикадағы әзерлекне күреп торабыз бит инде. Ташҡын ваҡытында нисек итеп эшләргә икәнен. Ул эшләр башланды яңа йылға хәтле. Тәғәйенләнгән инде, кем нинди эш башҡарырға тейеш, ҡайҙа нинди тикшерүҙәр үтергә тейеш, ҡайҙа нинди кем ҡайҙа булырға тейеш, күпме көс йәлеп итергә тейеш. Күршеләргә ҡалғанда инде бүген бәлә килгән икән, ярдәм итергә кирәк. Бүген республика башлығы Раиф Фәрит ул әйтте. Республика ярдәм итә үзе. Бүген бит инде конвой җибәрелде бит инде аларга. Шулай ук безнең ҡоролтай рәисе Касым Борис Толкачев та, депутатлар да бу эштә әүзем ҡатнашалар барысы да. Ярдәм итергә кирәк. Тағын нинди мохтаҗлыҡтары бар, белешеп торабыз, элемтәдәбез алар белән. Бүген көндә нинди көчтән килә, барысын да аларга әйтеп җиткерергә кирәк дип уйлыйм. Бында ысынлап та дәүләт структуралары гына түгел, йәмәғәт ойошмалары ярдәм ҡулын һуҙғанын күрәбеҙ. Күп кенә интернет селтәрендә күрәбеҙ, ярдәм йыябыҙ һәм башҡа иғландар күренә йәмәғәт ойошмаларының. Ләкин йәмғиәттең төрлөһө бар, халыҡтың да төрлөһө бар, шул гуманитар алыуҙа ла. Бына ошондай кеше бәләһе өҫтөндә аҡса эшләргә тырышҡандар тураһында һеҙҙең фекерегеҙ нисек? Сөнки унлар гуманитар алау
әҙерләгәндә лә сорап тора ҡыҙғанысҡа ҡаршы һәм бына ошондай кешенең бәләһен үҙҙәренең файҙаһына файҙаланғандар тураһында. Андый кешеләр дә бардыр инде. Әле бит инде мына яңа гына үтеп китте ураза бәйрәме, үтеп китте дә 3 көн бара әле. Ул мәчеткә йөргән кебек итеп әйтик микән, хәйрен биргән кеше үзенең эшен эшләгән бит. Кем аны ничек иттереп файдаланган, ансы аның өстендә калырга тиеш дип уйлыйм. Кемнәр әзрәк кулларын җылдырырга уйлыйлар, андый шул бәла күргән вакытларда да аларның үзләренең намысларында калырга тиеш. Һәм улар күп түгел дип әйтәйек. Күп түгел, анан бик андый күңелсез итеп әйтәсем килми. Безнең халкыбыз, егетләребезгә калсагыз, иң батыр егетләребез бүгенге көндә хәрби махсус операциядә безнекеләр ярдәм кулы сузу буенча безнең халкыбызның дәррәү итеп, матур итеп ярдәм итүләре безнекеләр иң беренчеләр. Минең өчен безнең халкыбыз иң әйбәте. Кешелекле дә, күрше хакында белә торганнар, ярдәмчелләр дә һәр вакыт үзләренә килеп, үзләренеке булмаганда күршесе белән бүлешергә әзер торалар. Аның өчен барысына да зур рәхмәт кенә. Һәм әлбиттә, ошо үзебезнең йортыбызда күмәкләшеп тәртип урнашу ул барыбызның үзебездән тора. Һәм бына тагы бер һайлау алды вәгъдә итеп кабул итегез дине Радий Хәбиров һәм мәсәт темаһына күселергә сорамаса булдыра алмаем. Әр-рәхим мәстен төтө тураһында вәгъдә итте. Бына был нитиклем урынлы вәгъдә. Ысынлап та буйымга ашырырлыкмы һеҙҙең? Буйымга ашырылыр дип уйлыйм. 30 йылдан артыгыраҡ төҙөлөп бөтөлмәгән безнең көнсығыш шығышын бит инде бүгенге көндә ҡабул итеп, аңарҙан йөрөй башланыҡ. Күп йыллар эшләнеп бөтөлмәгән эшне бүген халҡыбыҙға сығып әйтеп, эшләрне башлайбыҙ дип әйтеү мөһимерәк бит. Шул ваҡытта эшләп бөтөрөрбөҙ дип, анан эшләмәсәң аламыраҡ була бит. Ҡарап торабыҙ, бергәләп эшләрбеҙ. Халҡыбыҙ да ярҙам итер дип уйлыйм бүгенге көндә. Шулай бергәләп, мәчет бит инде ул күмәк башҡарып эшләп сыға торған эшләрнең берсе. Минең ышанышым зур. Ысынлап та, әгәр дә 30 йыл төҙөлмәй яткан юлды төҙөп сығарғанбыҙ икән, тимәк бында ла вәғәҙәгә ышанырға. Ышанырға да кәрәк, көн эшендә генә бөтөн мәсьәләләр хәл ителмәй. Ҡарарға кәрәк эшләнгән эшләрне, бәйә бирергә кәрәк, шынлап эшләнеп, башҡарып сығып, биткән эшләрҙән күпме файда килгән безнең халҡыбыҙға. Менә шуңардан чығып ҡарасаҡ, бүген бик зур, бик күләмле эшләр башҡарыла. Аларның берсе дип әйтеп киттек бит инде, безнең юлларны төзөкләндерүләренә, күпер салыуларына да, мәктәп салыуларына да, балалар баҡсалары салыуларына, ул бит эшләр бик күп бит инде. Анан әйтергә кирәк, барысы пенсионерлар бүген үзләренең пенсияларын ваҡытында алып торалар. Эш хаҡлары түләнеп тора. Без әйтеп киләбез бит инде, эшсез ҡалған кешеләрнең саны кәмеде. Ҡулға тотоп, үзең күрерлек нәтижәләрне күрә дә белергә кирәк. Алса да бик мөһим. Маҡсатлар ҡуйырға кәрәк, эшләнгән эшләргә дөрөс бәйә бирү дә бик зур. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Салауат Сәхиевич Хусәйнов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.